Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú noiya hotá hoiyum. Kessú maincóttun guccá lagibó, ar kessú maincóttu ferecani lagibó. Hás gorí añáttun tó guccá lagibó. Edda hottú, ar edda hottú bicí kúci lagibó. Age Allar cúkuriya, yar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekzone video re saiyóre kessú hotá nisottún lekí dóde yián añára cíki fari. Foila hotá óiye de. Aziya óito fare 12 tarík falla. Tarík uddá monot nái ba aziya ekkún. Guccái. Añí ek lombor mazé añí beggúnor hañsé hát zur gorí maf sai. Hotá hoiyúm de eçé zodi kessú zodi bec kom óile mastor, daktor, ulamaye keram beggúnor gat foribó. Amam maincór baade, amam maincóttu baade ziín niki cíkkato asé, iínor beggúnor gat foribó. Tó honíkiye guccá noóiyum, báfi saiyum. Añí nize gom óile añár gat noforé. Añí zodi nize zodi hóraf óile añár gat foijjé. Yiánore báfiba, ikká gorí loi zaiba de. Añí ek lomboror mazé hom dei fari mouloi mouloi. Ek lomboror mazé hom dei fari de añí mouloi. Hókkani robbani alem ziín asé, ín añár matát tas. Ítarare óitiyo lage, moittiyo lage, honókkan biya cádi, huzuror sunnot falon goitté éçiyo lage. Ar ítarar fisóttu nuwás fora foré. Hotá no buzó? Añí mouloi hoóde iín añár sogór ducmon no lage, cótor mazé ebbe homot 70% táibo. Tóile mouloi, daktor, mastor, iín keliyar ducmon eri. Éçe bútore Allah Rosul razi óde, índilla ham mastore gorók, daktore gorók, ulamaye kerame gorók, mouloi no, mouloi de no goríbo de no goríbo. Ulamaye kerame gorók, tará óiye de híru, añár matát tas. Añí taráre théngor tallot tuloti suma di di, uor mikká tarár matá foijjonto, kual foijjonto uiththé mone hoó, índilla ador lage. Tóile añí mouloi di no fari, Allar rahámot, onorá dua borhote. Mouloiyó fura, hábesó fura, añáttun already ehón duwá fua asé. Añár fuain. Duwá mouloiyó hábesó. Tóile añí touka dei no fari, añár fuaindóre nosiyot. Zodi añí mouloi ókkolore gail di de, mouloi ókkol dei no fari de, índilla mouloi ókkol óile tuáñra fona no foijjó, eddúror mazé yó meçi haço goi. Añár hotá índilla. Toi ín zak, ín to nizor ekkán pawar dahér fenabó. Sori, maf sai, yián giya goijjé de no, ekkán daháiye di. Mouloi dei no fari de, mouloi dei no fari de, ite de dhoóñr háiyo nai hoiba buli, mani nizor gán dahái di dibo. Main hotá óiye de, añí ekkán hotá loiyóre onorár muúntu aiccí. Añí onoráre 44 minit ekkán video daháiyum. Onorá zodi faro de zodi óile e ziníc cánore saiba. Yián dahá foredde. Yián daháiyore kessú añáráttu kessú ibirit hásil óibo. Mouloi dekíle, endilla mouloi ókkol dekíle, kuñir baijja fán baijja baijja, goru baijja fán baijja baijja mari feli faro. Yián Allah daháiyum de aziya onoráre 44 sekend. 44 sekend ekkán video daháiyum, añíyo saiyum, onoráre daháiyum. Onora só. Ki gorédde, onora só. Sai baade buzí faribá. Hoó. Bosó, bosó, bosó. Bosó. Hotá tulo na. Hotá tulo na, hotá. Onora to sai faijjó, onora keén laiggé? Ibare onora to kiyór na laiggé? Ki moloi na laiggé? Ki mastor na laiggé? Ki dhaktor na laiggé? Eén eén dhaktor dekkí aññí, endilla online or mazé dekkí añárar koumore sikissá gorédde, dabai gorédde, dabai goríbolla loi giyé, giyé, éçe dabai gorédde dekkí aññí. Hotá buijjó né? Ín beci betilla. Dhaktoró asé endilla, mastoró asé. Fuaindóre cíkka da gorá de bóle. Tóile ín bout dhoilla asé, dhoilla bodhoilla mastoró asé, dhaktoró asé. Tóile ibáre kiyór na lage? Ibáre ki Bangalor na lage? Naki mastoror na lage, naki dhaktoror na lage? Aññí onorattú fusá loidde, onora ei manúiccúa hon zagar, hon zaga má táke de, ei añár video yián saiyóre, zodi íba asé de zaga elaka mazé zodi fore, onora manúic íbare ki goríba de, yiánore aññí cíkai dim. Aññí cíkai dim de, manúic íbare, íba zodi moloi óile, ekkán mosóitor mazé loi zai, e video gán daháiba. E video gán daháiba, thaniyóre loi zai eri eri. Video gán moloi ar hodún asé de, ínore daháiba. Kiyá hodún moloi ókkole hoó de, moloi ókkole bóle ene matamati dile, ín bóle ín zodi Bangale zodi fúnile, amame fúnile, beçi sára bóle. Hotá buzí faijjó né? Yá ma zodi mosóitor mazé zodi 20 moloi táke, tuáñra entú 20 zon zaiba. Amar manúic 20 zon zaiba. Ettottor, ettottor, ettottor ekkán ekkán gas loi óriya. Gas yían zettún no báñge, moloi ókkole ín beggúnore ettún baijjaiba. Halla buli, uitalla buli. Uitare no mariyóre basai rakíba. Uitarare baijjaiba de. Fúni baade ítara rezalt bair gorí no dile. Hotá buzí faijjó né? Te ín zodi mastor óile kiyá? Mastor óile endilla eskulor bútore añárar mastor ókkol boiyé de, endilla zaga amá loi zai, éçe fúnaiba. Baade tóiyore endilla ari goru baijjá baijjá deri. Zodi dhaktor óile, endilla dhaktoror zaga amá loi zaiyóre daháiba. Baade tóiyore ítarar faisala ói zaibo. Aññí hotá gán hoiyúm, manúicottún boyos hoddúr aní giyói, aññí alfasore hóraf no goijjúm, aññí íbare córon di diyó. Manúicottú boyos ebbe hom ók, óittor te jawot óibo. Te manúicottú zodi aijó foijjonto zodi eddur monor mazé kúci aiyaci zodi táki giyói de zodi óile, óittor te jawot ói giyói de endilla manúicottún. Tóile 35, 40 endilla amam ókkol dec bidecor mazé fori roiyé de, tarár halot hondilla óibo? Aññí onoráre ekkán mesal didde. E manúiccúaye, e manúiccúar halot tán nizoré nize mafi no fari, e manúiccúar laif ore íbaye borbad di félaiye. Aññí e hotá hoiyúm, Zodi honó báiye zodi íbar loi konthák gorí faijjó, ar íbare sinnó, íbar loiyóre sásumu asó, honó báiyainde zodi lombor zodi faiyó de zodi óile, añáre ekkána diyó, añí honó halotor mazé honó gali gulac goijjúm de no, e manúiccúare ekkána gorí añí nize hotá hoiyóre íbar awazzán fúnibolla. Meherbani gorí faillé onorá e hamman añáre gorí diba. Añáttu azzul adde manúiccúar loiyóre mulakat óibolla. Háire afsus. Afsus, e manúiccúa zodi añára Rohingya ói táke, kuale baháil deri. Ene halote to añára Rohingyar nam laiggé. Añí dóri óre hoi no faijjum, añára Rohingya. Añí dóri óre hoi no faijjum, íba Bangladecor estániyo. Yián hoi no faijjum. Toi manúiccúar loiyóre endilla konthák gorí faillé, hotábattá hoi faillé, sinilé, more ekkána gorí meherbani gorí onorá lombor gua komentor mazé diba. Ekkini gorí hotá hoi saitam. Azzul adde manúiccúa, manúiccúa en háthi manúic kena? Manúiccúa bicí háthi manúic, e manúiccúare inde añára onoráttun sobut gorá foribó. Ossé Rohingya óile añáráttu íbare sobut gorá foribó. Gussá uddúa ek tura baáre félai no faribó, kiliyar gorí ziyata zoraiyóre, rañdiyóre hái féla foribó. Onorá zodi hái no faro de zodi óile, monna omma tuáñra fura diyóre hái saiyó, hondilla moza faiba de. Hotá buzí faijjó né? E manúiccúare onorá, añára Rohingya óile kiliyar gorí zoraiyóre há foribó. Moloi óileyo, mastor óileyo, dhaktor óileyo. Meherbani gorí onorá zodi faro de zodi óile, e vidiyo gán onorá fottí zone fura sai baade e hotá gín fúni ki gorá no foribó, ki gorá foribó, no foribó, onorá bisar gán, onorá faisala gorí diyó, ar onorár uore félai dilam. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vidiyo re saiyé de yián olla becá becí cukuriya. Ar muntú noya noya vidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like,